Oke guys, selamat datang kembali di channel saya. Nah, hari ini kita akan mencoba mereview squad LED untuk senapan angin guys. Nah, kemarin saya beli squad LED Camo dengan motif dedaunan guys. Ya, saya kemarin beli di toko online dengan harga 75.000. Seperti inilah tampilan squad LED-nya. Oke, langsung saja kita buka paketannya, gak usah pakai lama-lama guys. Paketannya lumayan rapi guys ya, sampai saya juga lumayan susah nih buat bukanya. Nah, seperti inilah stiker Camo yang dikirim. Ternyata lebih dari yang saya pikir ya guys ya. Ini teksturnya halus banget nih. Nah, inilah senapan saya yang nanti akan saya pasang squad LED, tapi nanti bukan di video ini guys ya. Nanti saya akan mencoba membuat review selanjutnya. Oke, motifnya mantap banget ini guys.